Onu ilk kez evimizin bahçesinde gördüm. Akşamüstü vaktiydi ve annem içeriden seslenerek yemeğin hazır olduğunu söyledi. Salıncaktan indim ve eve doğru bir iki adım attım. Tam evin altında sol taraftaki duvarın yan tarafında onu gördüm. Siyah giyinmiş biri. Ama neye benzediğini tam olarak seçemedim. Onu görür görmez yerimde kaldım. Başını duvarın kenarından çıkarıp bana doğru baktı. O anda çığlık çığlığa bağırmaya başladım. Annem hemen koşup yanıma geldi. Ona duvarın arkasında biri olduğunu söyledim. Annem eve tam yaklaşmadan sol tarafa doğru yavaş yavaş yürüdü ve duvarın arkasına göz attı. "Orada kimse yok, gördüğüne emin misin?" diye sordu. "Evet," dedim. "Orada saklanıyordu. Başını uzattı. Ben bağırınca kayboldu." Annem endişeyle elimden tutup beni eve götürdü. Yemek yerken durumu babama anlattı. Babam kontrol edeceğini söyledi. Yemek yedikten sonra evin etrafını dolaştı ve kimseyi görmediğini söyledi. Annemle aralarında karanlıkta yanlış görmüştür diye konuşuyorlardı. Ama yanlış görmemiştim. Birkaç gün sonra arkadaşımla evin önündeki yolda bisiklet sürüyorduk. Yaşımız küçük olduğu için öyle uzağa gitmezdik. Ya bahçede oynardık ya da bahçenin önündeki yolda bisiklet sürerdik. O yolu bir ileri bir geri gider gelirdik. Annelerimiz de arada bir bahçeye çıkıp bizi gözetlerdi. O gün yan evde oturan Furkan'la yolda bisiklet sürme yarışı yapıyorduk. Vakit geç olunca annesi bahçeye çıkıp Furkan'a seslendi. Biraz sonra ikimiz de evlerimize doğru ayrıldık. Tam bahçe kapısının önünde bisikletimi içeri sokmak üzereyken biraz ilerideki ağacın arkasında yine o karaltıyı gördüm. Bisikleti ileri sürüp duvara dayadım ve geri gelip ağacın arkasını görebilmek için biraz daha yürüdüm. Bir kadındı, siyah giyimliydi. Onu görünce bir an dondum yine. O da hiç hareket etmiyordu. Başı tamamen ağacın arkasında kalmış, gövdesinin yarısı ağacın dışında görünüyordu. Ağacın diğer tarafına doğru çekildi yavaşça. Sonra hızla oradan yan taraftaki çalılıkların arasına girdi. Çalılık bana biraz daha yakın bir mesafedeydi. O anda sanki oradan çıkıp üzerime atlayacakmış gibi bir hisse kapıldım. Koşarak kapıdan girdim. Bisikleti olduğu yerde bırakıp eve koştum. Anneme yine onu gördüğümü söyledim. "Bir kadındı, ağacın arkasından beni gözetliyordu," dedim. Annem tedirgin olmuştu. Babamla birkaç kere bu konu hakkında konuştuklarını duydum. Babam annemi sakinleştirmeye çalışıyor gibiydi hep. Ama annem yine de korkuyordu, anlayabiliyordum. Birkaç gün boyunca bahçenin dışına çıkmamı istemedi. Gözü hep üzerimdeydi. Ben de kadını unutmuştum. Ama bir gece annem beni yatırıp gittikten sonra aklıma geldi. Ağacın arkasından çalılıkların arasına geçişi gözümün önünden geçti. Çok hızlı hareket etmişti. Bir anda çalılıkların oraya doğru süzülmüştü. Gözlerimi açtım. Odanın karanlığı gözümün önünde şekiller yaratıyordu. O kadın beni burada da bulabilir mi diye aklımdan geçirdim. Gözlerimi odanın içinde gezdirdim. Her yer hareket ediyordu sanki. Kalkıp odanın perdelerini açtım. Dışarıda yanan ışıkların aydınlığı odamın içini doldurdu. Odada her şey yerli yerindeydi. Yatağıma geri dönmeden önce kadını gördüğüm ağaç ve çalılıkların olduğu tarafa doğru baktım. Ağaç tam olarak görünmüyordu. Çalılıkların arka tarafı görünüyordu. Hiçbir hareket yoktu etrafta. Her yer sakindi. Camın önünden içim rahat ayrılmak üzereydim ki çalıların sallandığını gördüm. Sanki rüzgardan dolayı değil de altlarından bir şey geçiyormuş gibi hareket etmişlerdi bir anlığına. Gözüm oraya takılı kaldı bir süre. Çalılar az bir şey daha hareket etse yerimde zıplayacak durumdaydım. Sonra onu gördüm. Yolun karşısında, ayakta dikiliyordu. Yüzü uzaktan seçilmiyordu.
Ama bana baktığını hissediyordum. Hiç hareket etmedi. Ne başını oynattı ne de elini kolunu. Ama ben onu görür görmez nefesim boğazımda kalmış, geri atmıştım kendimi. Anneme bağırdım. Yerimden kımıldayamadım bile. Annem koşup geldiğinde yolun orada duruyor diye camı işaret ettim. Annem pencereden bakıp kimse yok orada diye beni sakinleştirmeye çalıştı. Beni yatağa yatırdı. Hemen ardından babam geldi. Annemin kapının önünde babama korkmuş, hayal görüyor dediğini duydum. O gece benim yanımda yattı. Ve o günden sonra o kadını ne zaman görsem annem artık daha sakin bir şekilde orada kimse yok diyordu. Benim için endişelendiğini anlıyordum yine ama gerçek bir tehlikenin olmadığını anlamanın rahatlığını yaşıyor gibiydi. Oysa orada duruyordu işte. Bazen duvarın ardında, bazen ağacın arkasında. Bazen de yolun kenarında. Beni yakalayacak ve alıp götürecek diye ödüm kopuyordu. Bir gün annemle Furkan'ın annesini bahçede konuşurlarken gördüm. Ben içeride camın önünde oturmuş resim çiziyordum. Annemin konuşurken arada bir dönüp bana bakması hakkımda konuştuklarını belli ediyordu. O konuşmadan sonra annem bana o kadınla ilgili daha fazla sorular sormaya başladı. Onu nerede gördün? Seninle konuştu mu? Ne yapıyordu gibi sorular. Meğer annem Furkan'ın da aynı kadını gördüğünü öğrenmiş. Annesi aynı şeyi Furkan da söyledi birkaç kere deyince annem iyice korkmuş. Bana pek belli etmemeye çalışsa da babamla konuşmalarından ve dikkat etmemiz gerektiği konusunda beni sürekli uyarmasından durumu anladım. Çevremizde dolaşan bir kadın vardı ve her kimse bize zarar verebilirdi. Dışarıda oynama konusunda daha dikkatli olmaya başladık. Bisiklete bineceğim zaman annemle çıkıyor, onunla eve geri dönüyordum. Arkadaşlarımla da ailelerimiz birbirini sık sık ziyaret ettiği için rahatça oynayabiliyordum. Diğer çocukların da siyah giyinen kadını gördüğünü Furkanlardayken öğrendim. Ya kapılarının önünde ya da bir köşede neredeyse hepsi onu görmüş. Çocuklarla kendi aramızda onu konuşup iyice korkmuştuk. Bazısı onun bir hayalet olduğunu söyledi. Bazıları da çocukları kaçırıp yiyen bir cadı. Büyükler de onun çocukları kaçıran tehlikeli biri olduğunu düşünüyorlardı. Annemin babamla ya da komşularla konuştuklarından bunu duymuştum. Anneme o kadın bir cadı mı diye sorduğumda öyle bir şey olmadığını söyledi. Ama yine de dikkat etmemiz gerektiğini sık sık vurguluyordu. Bununla ilgili şikayetlerde bulundular. Aileler artık çocukları için endişeliydi ve kimse çocuğunu tek başına dışarı göndermiyordu. Bizim bahçede toplandığımız bir akşam o kadını yine gördük. Bu onu son görüşümüz olacaktı. Babamlar bahçede mangal yaparken ben de diğer çocuklarla birlikte etrafta koşuşturuyordum. Bir ara top oynamaya başladık ve evin arka tarafına doğru koşturduk. Evimizin arka bahçesi yine çalılıklarla dolu, ileri doğru uzayıp giden yeşillik bir alandı. O tarafta hiç ev yoktu. En sonda yola inen bir yükseklik vardı. Tam olarak nasıl geliştiğini bilmiyorum ama aramızda o kadının göründüğünün söylenmesiyle birlikte bir bağrışma oldu. Furkan topu almak için ilerideki çalılığın oraya gitmişti. Ben de biraz arkasından ona doğru yürüyordum. Geriden bir bağrışma duyulunca dönüp baktım. Cadı kadın diye bağırıp eve doğru koşuyorlardı. Furkan'a doğru dönüp baktım. O da çalıların arasına girmişti. O sırada ne yapacağımı şaşırdım. Furkan'a doğru ilerlemeye cesaret edemedim. Eve doğru dönüp bir iki adım attıktan sonra tam çitlerin orada kadını gördüm. Kadın bana doğru bir iki adım attı. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki avaz avaz bağırmaya çalıştığım halde sesim çıkmıyordu. Geri doğru koşmaya başladım. Kadın da peşimden geliyordu. İlerideki yükseltiye varana kadar koştum.
Her arkama baktığımda kadın daha da yaklaşıyordu sanki. Hem de hiç koşmadığı halde. Yükseltinin oraya geldiğimde yere kapaklandım. Artık kaçamayacağımı düşünüp başımı ellerimle kapattım. O sırada annemlerin sesleri gelmeye başladı. Ellerimi çekip başımı hafif kaldırdığımda gözlerimin önünde bir çift ayak duruyordu ve simsiyah bir kumaş. Öylece kala kaldım. Kadının eteği iyice burnumun dibine kadar sokulmuştu. Sonra ayakları kıpırdadı. Geri doğru bir adım attı. Etek ayakkabılarını örtmeye başlamıştı. Bana doğru eğildiğini anladım. O anda aklıma bağırmak bile gelmedi. Başımı yukarı kaldırdım. Tepemde durmuş bana bakıyordu. Başını aşağı doğru eğmişti. Saçları iki yandan göğsüne kadar asılmış, rüzgarın hareketiyle yüzüne doğru uçuşuyordu. O sırada dağınık saçları arasından yüzüne bakıyordum. Gözlerini bana dikmişti. Bir anda yüzü tamamen açıldı. O anda onu tanıdım. Göz gözeydik. Tepeden aşağı bakıyor ama hiçbir hamlede bulunmuyordu. Annemlerin sesi yaklaşırken o yavaş yavaş geri doğru çekilmeye başladı ve yükseltiden yola doğru süzülüp gitti. Annemler beni bulduklarında çok korkmuşlardı. Ben ise sakinleşmiştim. Yola doğru baktım. Kadın gözden kaybolmuştu. Annem elleriyle yüzümü okşuyor, ardı ardına sorular soruyordu. Başımı anneme çevirdim. Onu gördüm dedim. Teyzemdi. O kadın teyzemdi. Hepsi bir anda sustu. Kimse bir şey söylemedi. Polisler gelip evin çevresini aradılar. Teyzem yıllar önce kaybolmuş ve hiçbir şekilde izine rastlanmamıştı. Bu olay yaşandığında daha ben bile hayatta değilmişim. Annem ve teyzem o zamanlar gençlermiş. Teyzem bir gün evden çıkmış ve bir daha geri dönmemiş. Onu her yerde aramışlar ama ortaya çıkmamış. Hayatta olup olmadığını bile bilmeden yıllarca bulunacağı günü beklemişler. Zaman geçtikçe hayatta olduğundan ümidi kesmişler. Ben onu annemle birlikte çekilmiş oldukları fotoğraflardan biliyordum. Hatta salonda duvarda asılmış bir fotoğrafı da vardı. Annem ve ailesinin de olduğu bir fotoğraftı bu. Yani onu her gün görüyordum. Yerde uzanmış, ona doğru bakarken aynı fotoğrafta olduğu gibi bakmıştı yüzüme. Annemler ben teyzemi gördüğümü söyleyince onun geri geldiğini düşünüp umutlandılar. Ama polisler kimseyi bulamadı. O yüzden benim yanıldığımı düşündüler. Ama ben eminim. O gün gördüğüm kadın teyzemdi. Hem de yüzü aynı fotoğraflarda olduğu gibi. Hiç yaşlanmamıştı.